Surah Al-Falaq semuanya ayat 5 ayat. Saur Jalalain ia turunnya di Madinah atau Mekah. Anu berkata bahwa surah Al-Falaq itu turun di Madinah, ya, di Najalen nggak ada nih sebetulnya. Itu landasannya adalah hadis bahwa Nabi Muhammad itu disihir gitu. Lalu Nabi Muhammad sakit oleh sihir, lalu turunlah ayat ini. Jadi kenapa ayat ini disebut turun di Madinah? Riwayatnya itu karena Nabi Muhammad kena oleh guna-guna gitu atau sihir, lalu turunlah ayat ini. Nah, hadis itu diteliti oleh Syekh Muhammad Abduh, oleh Syekh Rashid Ridho. Jadi riwayatnya itu ahad, dan menurut Rashid Ridho riwayatnya itu tidak sahih. Dan kata Rashid Ridho, mustahil orang selepa Rasulullah kena ku sihir. Itu mah logika saja. Jadi kata logika, orang sehebat dan sesoleh lalu setakwa Nabi Muhammad harus kena oleh sihir. Dan setelah diriwayatnya pun diteliti riwayatnya pun itu tidak sahih. Makanya saya pun berpendapat bahwa ayat ini turun di Mekah bukan di Madinah. Ya. Umaten apa kan ayat ini tesok surah ini tesok dipakai nolak sihir cina Al-Falaq aja An-Nas. Ya, hari itu mah silahkan saja gitu ya. Nanti saya jelasin di bawah. Nanti saya jelasin. Karena begini, yang namanya sihir itu real, ya. Anda jangan berkata bahwa sihir itu tidak ada. Orang-orang yang masuk di kategori Renaissance, positivistik, filsafat pencerahan Barat itu nolak ayat sihir. Jelas sihir itu. Nah, kita tidak bisa menafikan itu. Di Al-Quran juga jelas kok. Sihir itu ada, ya. Jadi kalau Anda menafikan ilmu gaib, ya katakanlah sihir itu ilmu gaib, maka Anda itu menafikan setengah dari ilmu Allah. Sementara surah Allah, huwallahul ladzi la ilaha illa huwa alimul ghaib wasyahadah. Ketika ada ilmu gaib, maka ada ilmu syahadah. Nah, salah satu ilmu gaib itu adalah sihir. Jadi mari kita maksudnya itu imani Al-Quran secara tuntas. Kata Al-Quran ada alimul ghaib was syahadah. Berarti ada dong ilmu ghaib jeung ilmu syahadah. Bahkan salah satu ilmu gaib itu ya virus. Bahkan ya ayeuna juga COVID-19 gitu atau corona itu kan salah satu gaib. Kita tidak bisa lihat. Ya. Kita tidak bisa lihat. Nah, itu ada juga beberapa riwayat yang
tidak dikaitkan dengan turun Makkah atau turun Madinah, bahwa muawadaten ya ini nih al-falaq jeung an-nas itu li daf'i syihri, untuk menangkal sihir. Jadi bahkan baula saya, guru saya itu, kalau Anda mendawamkan muawadaten tiap isuk-isuk gitu, kulhu falak binas itu cadu cenah ente bakal kena ku sihir gitu. Tapi kudu dawam sekali deh, kudu dawam. Karena ini mah apalagi setelah positivisme sekarang, postmodernisme sekarang gitu. Postmodernisme filsafat modern ayeuna itu mulai lari karena mistik kan, dimimitian ku Henry Bergson. Lalu dia ngambil konsep yang disebut elan vital, Bergson itu. Jadi orang-orang barat itu mulai belajar mistisisme, populer lagi lah. Makanya orang-orang kayak David Copperfield gitu ya, tukang-tukang sulap itu populer deh setelah keluar paradigma postmodernisme, setelah modernisme. Nah orang ge ya nggak apa-apa, silakan Anda mengamalkan muawadaten kulhu falak binas ya, tiap isuk-isuk baca gitu. Maka di janjian ku Rasulullah anjeun moal kakeunaan ku sihir. Ya, bisi sumi anu melet gitu nya. Nah, kan pelet ge sarua sihir lain. Nah, itu. Jadi ayat ini turun di mana? Di Mekah. Terus kalau ayat ini turun di Mekah, lalu Nabi Muhammad mengajarkan kepada para sahabat itu supaya mengamalkan ayat surah ini untuk menangkal sihir. Wajar kan surahnya geus turun ya. Nah, makanya saya lebih cenderung memahami bahwa surah ini itu turun di Mekah. Qul a'udzu birabbil falaq, katakeun ku anjeun Muhammad, aku berlindung birabbil falaq, karobna al falaq. Bi itu begini, lamun anjeun keur diudag-udag ku bandit misal gitu, anjeun udag-udag gitu, lalu anjeun teh berlindung di tubuh si A. Keur diudag-udag itu ya tubuh si A, lalu anjeun lompat ka tukangeun di dieu. Nah itu kan berlindung lain. Anjeun teu mampu nyang hareupan nya sok eta jadi si A nu nyang hareupan. Jadi mata qul a'udzu birabbil falaq itu aku berlindung kepada Robnya al-falaq, dari min syarri ma falaq, dari keburukan-keburukan yang diciptakan, yang Rob itu menciptakan. Artinya orang teu mampu yang hareupan setan, iblis, ifrit, onom gitu. Orang teu mampu, mata berlindung ke Allah, mangalah ya Allah anjeun teh anu nyang hareupan gitu. Secara tidak langsung maka itu maksud Nabi itu. Jadi kita itu nyumput lalu mangga ya Allah gitu. Kuring tas teu sanggup gitu. Nah lamun ku Allah disanghareupan meureun saha nu bisa ngelekeun Allah meureun. Itu ya. Nah itu maksudnya bi rabbil falaq. Nah al-falaq di sini Jalalain memahaminya naon? As-subhu. Subuh, Rabbna subuh. Kusabab di dia teh subuh, mata wajar lamun Nabi Muhammad nyuruh ngadawamkeun muawadaten dina waktu subuh, karena didinya nage birabbil falaq. Jadi anjeun beres sholat subuh itu beres wiridan lalu maca qul hu falaq binnas, insyaallah moal kakeunaan sihir. Tapi ada juga
yang memahami al-falak di dia itu adalah alam semesta. Ini lain subuh unggul. Maksudnya katakan ku anjeun Muhammad, aku berlindung kepada Rob alam semesta, pada pemelihara alam semesta. Jadi ada dua pemahaman al-falak di sana itu. Ada yang ngomong al-falak artinya apa? Subuh. Ada yang ngomong al-falak itu artinya kullu maujudin, setiap anu maujud, kabeh we, setiap alam semesta. Min syarri ma khalaq, dari keburukan ma perkara khalaqo anu nyiptakeun eta Rob. Satu, jadi syarri ma khalaq eta cenah Allah teh nyiptakeun kaburukan, syarri ma khalaq. Benar gitu ya. Nu kamariku saya dijelaskeun nih, ada kebaikan, ada keburukan. Kabeh ge sumberna ti saha? Ti Allah. Ngan kali deui sifat Allah mah af'al Allah mah sebetulnya baik. Kamari kan bisa dijelaskannya ketika surah Qul huwallahu ahad. Ahad di dinya itu aya 3 kategori. Ahad bi zatihi, ahad bi sifatihi, ahad bi af'alihi. Jadi af'al Allah itu satu. Apa itu? Kebaikan. Dalam muntoh akhirnya jadi sebuah keburukan karena manusia tidak meyakini bahwa af'al Allah itu baik. Kemarin saya dijelaskan kan? Jadi af'al Allah itu kebaikan. Jadi lamun dina ayat ieu min syarri ma khalaq, Allah nyiptakeun tina keburukan anu Allah nyiptakeun. Artinya itu apa? Dari sifat tadi. Sifat kan salah satu sifat Allah itu al-khaliq, Allah maha pencipta. Tapi al-khaliq itu aya dina grid sifat anu kedua. Makanya saya diterangkan ya, sifat itu ada 2. Sifat grid 1 itu adalah lam yakun lahu kufuwan ahad atau laisa kamislihi sayhun. Itu grid pertama tuh. Nah, grid kedua mah sama basar, khaliq, bari, wadud itu. Itu grid kedua. Nah, maksudnya min syarri ma khalaq itu berarti sifat Allah dina grid kedua tadi. Gak sifat Allah nu kahiji mana? Lam yakul lahu kufuwan ahad atau laisa kamislihi syai'un. Ya kan? Jadi engko cenah af'al Allah teh esa, engko sifat Allah teh esa, engko af'al Allah itu kebaikan. Nah, lamun af'al Allah kebaikan, nah cenah eta min syarri ma khalaq. Ieu teh ayana dina sifat dina grid anu kadua. Paham kan? Terus min syarri ghasikin idza waqab, dari keburukan. Nah iya ya, ghasikin idza waqab, ghasaqo. Artinya dari ghasaqo itu, artinya sebetulnya ghasaqo itu mengalir atau tercurah. Ghashiqtu al-qahwata, aku mencurahkan kopi. Ya, jadi ghasaqo itu artinya apa? Mencurahkan. Menecek orang Sunda menon ngisi cairan tuh ngucurkeun gitu ghasaqo ya. Atawa ghasaqo ge artina mengalir deras. Ghasaqal ma finnah, air mengalir di sungai. Jadi ghasaqo itu bisa mengalir atau bisa mencurah. Atau orang Sunda mah nyicikeun. Terus waqab. Nah, waqaba itu makna dasarnya adalah menelusup, masuk sampai dalam. Masuk sampai dalam.
saya memasukkan tongkat karena tanah misalnya gitu. Waqabtu al-asaya, saya memasukkan itu aqabtu al-asaya ilal ars. Lamun make aqaba berarti mebes kabehanana. Bedakan dengan dahola. Daholtu al-asaya ilal ars, saya memasukkan tongkat kepada tanah. Berarti nyacabkeun teh anu mecenghul keneh gitu. Ya, itu bedana. Lamun waqaba mah kumaha? Melebes semua tuh, ya. Lamun dukhul mah ya nu mecenghul keneh gitu. Nanti kan nanam pohon itu kan tuh nyecep kabeh merenya sampe itu kan anu mencenghul keluar. Nah, itu berarti non itu dahola masuk. Oh, nama tak apa ya? Ini agak jorok sedikit. Orang anu hubungan suami istri itu duhul, ya kan? Sebutnya teh duhul abus, nanti abus itu dek kabeh. Dan lamun abus kabeh mun teh duhul abus teh naon? Nan? Nah, itu teh nabi teh. Uqab berarti kan. Ya. Tapi di fikih teh naon disebut itu? Duhul gitu disebut. Jadi duhul mah moles etik gitu tah. Teu hapus kabeh. Dah. Min syarri ghasikin idza waqab. Lalu ghasikin idza waqab itu dari kejahatan malam ketika gulita. Jadi gitu tafsir tuh di terjemahan depake sarua gitu, dari kejahatan malam ketika gulita. Kenapa ghasik lalu artinya jadi malam? Begini ya teh. Nah, ghasik teh artinya tuh mengalir. Nah, mengalir dirinya itu seperti aliran matahari cahaya gitunya. Lalu matahari itu melebes kabeh. Oh, ketika melebes kabeh plok we poek mongkleng. Gitu kan? Matak ghasikin iza waqab. Sok diterjemahkeun malam anu gulita. Karena apa? Tidak ada aliran cahaya, lalu matahari melebes semua. Diterjemahkan we ghasikin iza waqab itu malam ketika gulita. Eta teh apa ya? Sebuah metafor gitu. Majas ghasikin iza waqab itu anu mengalir. Berarti ghasikin anu mengalir itu kan isim fa'il tuh. Ghasikun fahuwa ghasikun. Jadi terjemahan teh anu ngalir. Anu ngalir itu ae cahaya. Cahaya berarti matahari itu iza waqab ketika melebes kabeh. Namun ketika melebes kabeh berarti poek gitu. Makanya diterjemahkan wa ghasikin iza waqab itu malam ketika gulita. Paham kan? Kenapa disebut malam? Sabab nu tadi cahaya ghasikun itu anu ngalir itu berarti naon? Cahaya lalu iza waqab melebes ka jero kabeh. Berarti hasilna naon? Mongkleng buta rajin. Gitu. Halus tuh. Orang Sunda itu mongkleng buta rajin. Ghasikin iza waqab itu tadi eta jiga jalalain nerjemahkeun aku mah al-lail iza adlama au al-qamaru iza ghoba. Itu tafsir Jalalain ya. Sebetulnya mah anu ghasik teh naon? Cahaya anu ngalir gitu, iza waqab ketika melebes. Gitu kan? Berarti kan poek hasilna lain. Itu. Nah, ieu nu rek diterangkeun ku saya itu. Tahu kata-kata heula tuh, teruskeun heula. Wa min syarrin nafasati fil uqad. Tafsirna nanti ya. Nah, makna kata-kata heula karena ini
kata-katanya itu apa ya, sastranya tuh luar biasa ini. Wa min syarrin nafasat, dan dari keburukan nafasat. Nafasat itu, napasa artinya, nafasa itu artinya itu tuh niup lembut tapi keluar air ludah. Jika ente misal ngaludah tapi saeutik gitu air ludah nanti itu napasa. Jika naon geuning aya jelema anu resep ngurus hayam geuning ya, diusapan gitu, lalu dibukakeun geuning mulut hayamna teh diciduhan saeutik geuning, nah itu napasa itu. Ari meludah banyak manaon bahasa Arabna? Basoka, busok ya, basoko itu otak bahasa Sundana permen karet itu basoka, itu teh tina basoko. Jadi baheula itu aya orang Arab ngomong ka muslim keur dahar permen karet geuleuh jika nanti harus lila teh dipicen-picen. Nah cek orang Arab teh busok artinya teh naon? Ludahkeun piceun gitu. Naon cek muslim eta busok cenah. Ya aku muslim teh diludahkeun permen karet teh. Jadi bahasa Sunda permen karet itu basoka. Nah, itu folklornya. Nah, lamun meludah bener gitu atau sumi batuk gengsi itu geuning gedruk gitu nya, itu batuk gengsi tuh. Ada dikaluarkeun gitu, diludahkeun eta naon? Basoka atau basoko, make kof lain, make kaf. Basoko. Lamun napasa, mana napasa itu? Meludah tapi dengan lembut. Meniup dengan lembut, keluar sedikit air ludah. Jika kernaunnya, jika mersihan kacamata gitu nya kotor itu, ya, biasanya saeutik kan dulu nanti gitu. Dan napasa itu. Terus fil uqad. Di dia itu nafasa itu dikaitkan jeung alif tanis, eta teh tanda jama muannas salim. Nah matak sok diterjemahkeun perempuan sihir anu meniupkan gitu, meniupkan fil uqad kana uqad. Naon ari uqad? Sarua wae uqad itu jika akad. Akad itu akad nikah, akad jual beli. Berarti akad itu artinya naon? Ikatan. Ya kan? Nah, anu ngiket jelema itu apa? Anu ngiket jelema itu akal. Makanya akal itu artinya tuh ikatan. Lamun anjeun akalna pegat, berarti ikatan jeung diri anjeun eueuh, sebut bae lo. Nah, yang mengikat diri Anda dengan diri Anda itu adalah akal Anda. Nah, akal itu sok disimbolkeun aya dina kepala. Matak disebut uqad itu umun-umun di dieu. Sabab anu ngiket jelema itu akal. Nah ikatan ieu teh disebut naon? Uqad. Jadi uqad itu naon? Umun-umun. Kenapa disebut umun-umun? Sabab umun-umun itu jadi simbol keberadaan akal. Sedangkan jelema mun teu boga akal, lepas ikatanana itu. Paham kan? Nah, jadi aya perempuan diterjemahkan dina Jalalain Mas akhir ahli sihir gitu nya, ahli sihir perempuan niup kana umun-umun ente tuh, niup kana umun-umun uqad. Padahal mah uqad itu naon arti dasarna teh? Akad. Lalu eta di mana cenah Pak uqad itu artinya jadi kana umun-umun. Amun cek bahasa Indonesia mah buhul-buhul cenah ya. Buhul-buhul teh nya umun-umun
Nah kenapa cenah artinya jadi karena buhul-buhul? Sabab ungkod itu arti dasarnya naon? Ikatan. Ikatan jelema itu posisinya adalah akal. Dalamun akalna leupas mah sebutnya gelo kan? Leupas jeung ikatan agama gitu wajib sholat tuh. Gelo mah da teu boga akal. Ya. Lalu akal simbolnya aya dina kepala umun-umun. Nah, disebut teh umun-umun teh naon? Uqad. Paham ya? Coba deh. Al-Qur'an itu bahasanya tuh luar biasa. Sebetulnya akad itu kan artinya tuh. Ulangi, akad itu artinya ikatan, ya. Lalu yang mengikat manusia dengan dirinya adalah akal. Akal disimbolkan ada di kepala, lebih tepatnya dina buhul-buhul atau umun-umun. Umun-umun lalu diterjemahkan dalam bahasa Arab jadi uqad atau akad. Ulangi, min syarri nafasati fil uqad. Terus wa min syarri hasidin idza hasad, jeung dari keburukan jelema anu hasad. Oke? Hasad mengerti lah, niat gorengnya hasad mah. Nah, sok ayeuna urang terjemahkeun, urang tafsirkeun. Aku berlindung. Lamun jelema berlindung itu geus teu mampu berarti. Juga tadi di udag-udag ko jeger gitu, urang teh geus teu wani ngalawan, berlindung we ka seseorang, berarti urang geus teu wani ngalawan kan? Geus teu mampu. Nah, berlindung itu satu dari min syarri ma khalaq, dari keburukan-keburukan yang diciptakan oleh Allah. Ku berlindung keburukan min syarri ma khalaq. Artinya aku berlindung supaya henteu ngalakukeun kaburukan. Matak sama ayat doana itu Allahumma inni a'udzubika min syarrin. Allahumma inni a'udzubika min syarri ma ista'adaka nabiyuka wa nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Aku berlindung dari keburukan yang Nabi Muhammad itu berlindung dari keburukan tersebut. Akan ada doa tuh. Allahumma inni a'udzubika minasyarri manista'adaka nabiyuka wa rasuluka Muhammadin wa ala alihi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu ada doanya. Jadi aku berlindung dari keburukan yang Allah ciptakan. Maksudnya begini. Atuh mun kitu mah cenah jelema masalah bisa wae jelema masalah. Nu jadi masalah teh begini, bukan Anda berbuat salah, bukan. Tapi masalah nama Anda tidak bisa mengambil hikmah dari kesalahan yang Anda perbuat, itu masalah. Matak iya ge wa min syarri ma khalaq, aku berlindung dari keburukan yang Allah ciptakan. Maksudnya orang itu bisa saja berbuat salah, tapi orang teu mampu mengambil hikmah dari kesalahan itu. Nah, orang berlindung dari itu. Paham kan? Jelema misal zina, terus we zina teu bisa ngambil hikmah dina zina. Nah, geus aya penyakit HIV kakarak nyesel. Nah, itu berarti dia tidak berlindung dari syarri ma khalaq. Ari jelema berbuat salah mah manusiawi. Nah, anu teu manusiawi mah kesalahan yang tidak bisa diambil hikmahnya. Itu teu manusiawi itu. Jadi jelema anu manusiawi mah berbuat salah lalu bisa mengambil hikmah. Nah, itu anu manusiawi. Namun ente berbuat salah terus-terusan mah lain jelema anu kitu mah. Iblis ngaranna. Nu teu bisa mengambil hikmah dari keburukan. Mata urang aku berlindung dari keburukan yang Allah ciptakan. Maksudnya keburukan yang Allah ciptakan itu apa? Tidak bisa mengambil hikmah dari kesalahan yang kita perbuat.
Da jelema mah kudu bisa ngalik hikmah tina kasalahan anu diperbuat. Nah, supaya teu terulang deui geus puguh katipu terus-terusan we katipu jelema teu boga pikiran nu kitu mah. Berarti dia tidak bisa mengambil hikmah dari pengalaman yang sudah terjadi. Nah, aku berlindung dari itu semua. A'udzu min syarri ma khalaq. A'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Satu. Terus. Wa min syarri ghasikin idza waqab. Tadi diterangkeun ghasik teh naon? Cahaya anu ngalir, waqab melebas, gitu kan? Oh. Berarti begini. Aya jelema geus teu bisa mikir sama sekali itu. Geus teu boga cahaya, geus melebas we kabeh cahayana itu beak kabeh. Gulita we geus. Nah, jelema nu kondisi kitu lalu dibahasakeun cek orang Sunda mah kalap. Sok tanya kolot anu ngabunuh budakna itu. Eta kan kalap itu. Ya kan? Ayalin kejadian kamari anu budakna dihabuskeun kana got geuning nya. Lalu saya baca di media itu. Manehna itu kalap itu. Aya di satu titik anu cahaya pisan tah eta anu disebut ghasikin idza waqab itu. Kalap geus gitu. Mesti inget nanawan tungtungna teh melakukannya juga dengan ketidaksadaran. Sadar-sadar geus nawe gitu. Tah kan disebut ghasikin idza waqab. Kan elin jelema kitu nya. Saya misal keur di imah itu keur karasa kararungsing gitu. Lalu leungit tah cahaya dina pikiran saya tuh. Leungit sampai waqab. Poe geus teu inget nanaon. Urang mareng ka sasaha ditengeulan kabeh jelema sasaha. Sabab geus ghasikin idza waqab. Pernah kan aya kan kondisi nu jiga gitu. Nah, urang teh berlindung dari sana. Berlindung dari syarri ghasikin idza waqab. Itu apa ya? Perbuatan fatal itu. Lamun jelema geus ghasikin idza waqab, geus moal aya istilah bener salah deui. Aya geuningnya budak minta motor ke indungna itu lalu kalap gitu. Sampai indungnya ditenggelan gitu. Lalu masih kene ghasik idza waqab dah kalap teu pikiranna teh. Keluar masih nyakau peso. Wah, diudag-udag. Hese eta menyadarkeun ge. Sabab geus ghasikin idza waqab. Anu bisa nyadarkeun gitu mah hiji deui saha hidayah Allah we geus eta mah. Wah, jelema nu bisa nyadarkeun dina kondisi kitu nya, idza dina kondisi kitu gitu tah. Kan diomongan ku polisi dilawan. Wah, gitu kodon peso digitukeun kan. Nah, lalu diringkus beunang misal akhirnya dengan kekerasan eta ge juga binatang we. Geus diringkus kakarak sadar tah, berarti leungit itu ghasikna idza waqab. Ya kan? Aya jelema tuh muslim itu ditolak misal sampai ghasik idza waqab. Naik tah karena tower listrik itu gitu. Sok urang bunuh diri sia mun ditolak kok gini. Lamun masih kene ngancam gitu mancan ghasik emangnya rek bunuh diri bebeja. Tinggal denger gitu. Ngerek bunuh diri bebeja gitu nya. Hilman sok saya rek bunuh diri itu berarti encan ghasik Nah, lamun geus ghasik mah kan moal kitu langsung ngecap langsung. Ya. Berarti orang anu bunuh diri ge kumaha itu tuh? Ghasikin idza waqab. Geus eueuh we pikiran cahaya. Cahayana teh geus eueuh, nelep we teh mah kabeh gitu. Karena ya tuh jelema-jelema nu kitu. Ya urang mah berlindungnya auzubillahi min zalika kan. Mata kurang yang kudu berlindung auzubi Rabbil falaq min syarri ma khalaq. Tadinya min syarri ma khalaq itu maksudnya kan tidak bisa mengambil hikmah dari keburukan anu ku urang dilakukeun. Urang berlindung ke Allah supaya Allah bisa memberikan hidayah ngambil hikmah dari keburukan yang sudah kita lakukan. Yang kedua,
min syarri ghasikin idza waqab. Paham kan? Teruskan eta cenah Pak, al-lail idza adlama wal qamaru idza ghaba, eta mah jalalain ya, jalalain gitu. Ieu mah supaya rada leuwih jero we setik gitu. Terus wa min syarrin nafasati fil uqad. Ha iya. Matak aya nu jelema ngomong masalah di dunia itu naon cenah? Tahta, harta, hiji deui itu wanita. Ayeuna mah tambahan hiji deui kuota. Kenapa? Di sininya disimbolkannya perempuan loh. Ini perempuan loh tuh. Wa min syarrin nafasati itu perempuan itu. Iya teh, ningalikeun dari keburukan anu ditiupkeun dengan lembut gitu nya. Fil uqad kana umun-umun. Artinya ente itu berhadapan dengan hal itu tuh sampai teu nyadarna naon. Tanda kutip katipu lah gitu. Jelema kan namun anu kahipnotis. Saya ngomong gitu. Leungit teh geuning pikiranna teh itu nafasati fil uqad. Nah biasana nu jago nipu itu ya awewe lah bro. Awewe nu jago nipu. Saya ge dina novel nu anyar itu saya menciptakan tokoh perempuan, lalu perempuan itu bisa nyulusup ke pasukan Jepang, lalu itulah dengan kerlingan mata, dengan keseksian body kan lo baca jelema nu katipu nu gitu kan. Dan itu real kok di dunia itu. Makanya Al-Qur'an di sini ngambil penyimbolan nafasati. Karena anu rawan bisa menipu seseorang sehingga hilang ukudna itu, kesadarannya itu hilang. Itu siapa tuh? Perempuan. Nah. Apa ada satu novel tuh, siapa yang ngarang saya lupa lagi, judulnya itu Woman, lalu diterjemahkan ke bahasa Indonesia judulnya jadi Perempuan. Ini dia itu bisa, ini novel fiksi sejarah, ini terjadi di dalam kerajaan Romawi dahulu itu. Dia bisa memincut para pembesar sampai bisa memincut orang-orang beken. Terakhir dia menipu raja sampai dia jadi raja, jadi ratu. Padahal awalnya itu seorang pelacur. Itu ada tuh di peradaban Romawi. Lalu ditulislah jadi satu novel bagus, judulnya Wanita. Saya lupa lagi tuh yang nulisnya. Atau di dalam cerita orang-orang Jawa itu kita punya Ken Umang, lalu Ken Dedes, kan? Lalu Ken Arok. Ken Umang, Ken Dedes itu kan bersaing sampai akhirnya bisa menipu Tunggul Ametung kan. Lalu Tunggul Ametung dibunuh ku Ken Arok, kawinlah Ken Arok aja Ken Dedes. Padahal otaknya mah awe gitu, Ken Umang itu otaknya itu. Nah, jadi perempuan itu emang apa ya? Komono lah saya mending mun pangijeng perempuan itu teh nurut dada we unggul. Karena Al-Qur'annya miwarakan tuh wa min syarrin nafasati fil uqad. Coba anjeun ningali artis gitu atau ningali perempuan anu sampai anjeun itu bisa poho itu. Bisa poho pikiran orang itu saking gelisna, saking menariknya omongan dia, saking menariknya penampilan dia, kan itu banyak loh kejadiannya kayak gitu. Auzubillahi min dzalik. Coba ada orang yang rela mengeluarkan uang ratusan juta hanya untuk tidur dengan dia. Kan seterus logika kita itu. Berarti ya tadi naon? Nafasati fil uqad. Leungit gitu kesadaran itu. Ya. Saya pernah baca di medsos, ada orang sampai rela dia itu mencuri dia ingin ngumpulin uang sekedar ingin tidur dengan si A. Kan gelo. Teta disebut
nafasati fil uqad. Lalu nafasati fil uqad juga bisa saja posisinya itu orang yang tertipu. Anda bisnis lalu biasa geningnya anu rek ngajual mah anu nipu mah bisaannya ngomong nanti gitu sampai kahipnotis bala sore duit gitu. Nah, itu berarti anjeun itu katipu. Nah, eta nafasati fil uqad. Eta cenah pakan nu nipu teh lain lalaki unggul. Di dia cenah kan make jama muannas salim. Min syarri nafasati fil uqad. Awas, dina logika bahasa Arab perempuan itu suka dipakai tanda kutip, lain berarti perempuan goreng. Ini mah logika bahasa saja ya, logika. Jika begini, al jam'u lil muannas misal. Jama itu jam awewe kan gitu. Mantak lamun sok ngabring-ngabringan banci itu. Kan gitu cek alfiah ini al jam'u lil mana saya mah goes kan sorangannya gue udah laki orang mah gitu ngabring-ngabring itu. Nah, ketika ini logika, lain berarti Islam menganggap, dan ini bukan Islam, ini bahasa Arab. Awas, bahasa Arab itu bukan Islam. Bahasa Arab itu hanya media yang dipakai untuk menyampaikan Islam, ya kan? Jadi lamun saya ngobrol bahasa Arab, lain berarti prinsip agama Islam lain. Sebab bahasa Arab itu hanya media untuk menyampaikan risalah Islam. Dina logika bahasa Arab, perempuan itu suka disimbolkan sebagai media menyampaikan keburukan. Makanya dipakailah kalimat syarrin nafasati. Lain berarti perempuan goreng, awas, lain perempuan goreng lain. Tapi logika bahasa Arab emang begitu gitu. Nah, kusabab logika bahasa Arab begitu, wajar dong kalau Al-Qur'an akhirnya memakai logika bahasa Arab. Paham kan? Lain berarti Al-Qur'an mau memandang buruk kaum perempuan, lain begitu, lain. Al-Qur'an adalah kitab suci yang sangat memuliakan perempuan. Tidak ada setahu saya kitab suci yang begitu hormat kepada perempuan selain Al-Qur'an. Setahu saya gitu ya. Tapi iya cenah geuning keburukan itu nafasati make jama muannas salim. Sabab emang logika bahasa Arab begitu. Dan Al-Qur'an memakai media bahasa Arab untuk menyampaikan risalahnya. Oke, ngerti kan? Jadi lamun aya jelema nu nipu terus laki-laki masuk ke kategori ya, masuk wa min syarri nafasati. Sabab nafasati di dia teh lain mau menunjukkan identitas kelamin perempuan, tapi kalakuan anu goreng jiga kitu teh disimbolkan dengan bahasa muannas. Paham kan? Jadi orang nu katipu itu yang mana jelema nu katipu berarti maca qul a'udzu birabbil falaq can bener tuh. Maca surah Al-Falaq. Mun jelema nu maca surah Al-Falaq sampai kana hate lalu sampai mental jadi karakter moal katipu tuh. Apa? Saya kan dulu pernah cerita kan, pernah diajar bisnis lalu katipu besar gitu ya. Lalu saya datang ke seorang ulama kan jadinya dengan ruhiyat itu di Kawalu itu. Saya datang ke Pak Kiai Ruhiyat, lalu dia bahasannya itu karena ditonjok, saya teh asa ditonjok julgur gitu. Jadi bahasannya tuh dia ngomong begini, atuh cenah katipu keneh can bener tuh maca surah Al-Falaq teh. Gitu. Saya itu kan nyaho teorina unggul. Saya tahu tafsirnya, saya tahu teorinya gitu. Nah, pas saya datang ke beliau lalu langsung dia ngomong begitu. Jangan katipu keneh macana can bener tuh maca surah Al-Falaq teh. Amun jelema katipu keneh berarti encan bener maca surah Al-Falaq. Sebab surah Al-Falaq teh justru berlindung dari tipuan itu, yaitu min syarri nafasati fil uqad.
Tak apa ya, namun istri saya katipu ku saya misal, ya salah sendiri. Kenapa falaknya nggak benar berarti. Amun gitu. Kan makanya sing benar maca surah balak nabi si katipu gitu. Karena ya gininya suami istri nu pasehat teh aing hanya akal sia kawin yang maneh. Nah kan ngeunah meureun malikeun anak teh. Teh macan bener maca surah al-falaq kan gitu. Tak sing bener maca surah al-falaq gitu. Ngaran teh katipu batur. Nah, salah satu jenis tipuan, bahkan ini tipuannya itu kelas tinggi adalah sihir. Ya kan? Tak lamun jelema maca surah al-falaq bener sampai jadi karakter, menjadi mental, walkeun aku sihir sabab min syarri nafasati fil uqad. Jelema geus main sihir itu kan geus abus logika kita kan? Geus uqad urang kan geus abus ya kumaha masa aya beling dina jero. Kan baheula tuh saya pas keluar Sukahidang, saya keluar di Sukahidang kan, lalu saya tinggal di pesantren Al Inayah di Sukajadi, saya tinggal di Sarijadi, nah, di Sarijadi pesantren Al Inayah dinya, saya tinggal dah, mun ka kampusnya sok lumpang, jauh, nerobos, lumpang. Nah pas balik di kampus, ingat teh tingkat 1 atau tingkat 2, semester 2, lain tingkat 2, semester 2 saya pulang gitu. Nah, pas pulang teh jelema tuh ngarariung di hiji imah rame gitu. Saya teh penasaran kan, abus kadinya tuh. Nah itu di hadapan panon saya rek kumaha tuh. Pas muntah itu paku payung, saya ngabayangkeun kumaha keluar ti dieuna itu. Nah, itu berarti apa itu? Sihir. Ya, itu setan mampu saja. Nah, waktu itu terguncang tuh akidah saya tuh. Nah ya nu kieu erek terpercaya ku mau di harapan panon. Ya, makanya dina akidah Ahlus Sunnah itu ada yang disebut khawariqul adat, ya kan? Usul para ulama mujizat, irhas, maunah, karomah, jadi sihir. Ya kan? Sihir itu setan. Tapi orang itu kan sekarang sampai bisa, bahkan Anda bisa browsing ya. Anda bisa browsing. Saya pernah iseng-iseng itu ilmu sihir. Ternyata ada orang yang berani bikin website lalu mengajarkan ilmu sihir. Itu zaman ayeuna itu luar biasa. Jadi Anda bisa saja berguru ngaji itu lain di YouTube, oke. Diajar sihir di YouTube bisa gitu. Coba aja, saya pernah browsing ternyata. Nah, gimana katanya kalau mempelajari ilmu sihir? Prinsipnya gini, semua ilmu itu minallah. Namun ilmu sihir itu ti setan ilmu ti saha bedul? Ti Allah. Makanya Anda mau mempelajari apapun, menurut saya silahkan. Sebab prinsipnya ilmu itu minallah, kabeh gitu ya Allah. Wa alimul ghaib was syahadah. Jadi ilmu sihir ti Allah, ilmu fisika ti Allah, ilmu tafsir ti Allah, kabeh ti Allah. Jadi kalau Anda mempelajari ilmu sihir silakan, da kabeh ge ilmu mah ti Allah. Anu ulah itu syarunnya. Kalau Anda punya sihir lalu membunuh, lain ilmu nanu salah, tapi membunuh nah. Ngerti kan? Jadi ilmu itu saya meyakini netral. Saya belajar ilmu tafsir, saya belajar ilmu fikih misal. Lalu dari ilmu fikih itu saya dengan menipu orang lain supaya mau dipoligami oleh saya misal. Bisa nggak? Bisa. Nu salahna ilmuna atawa nipuna? Nipuna. Wong loba kok jelema aya nu katipu ku Quran. Ya. Ini kan ulangi, ilmu mah netral. Makanya sekali lagi
halal haram itu lil amal. Halal haram itu untuk laku, perilaku. Makanya lucu jelema itu, gitar haram, ngecek gitar teh aing bener mati berdua kan gitu. Gitar mana netral, dipakai baik ya baik, pakai buruk ya buruk. Ya, gelas dipakai nginum ku saya halus, pakai maledog sumi bisa. Ya. Nanu salahna gelasna. Ya, laku saya dong. Makanya halal haram itu lil amal, laisa lil ilmi, lain yang ilmu. Laisa li syai', lain yang benda lain. Halal haram itu lil amal. Jadi Anda belajar ilmu copet silahkan. Kak Dina preman pensiun desa sayap ya silakan Anda belajar ilmu copet, Akademi Copet Indonesia cenanya. Silakan anu ulah mana nyopetna. Anda belajar ilmu sihir silakan, anu ulah itu ngabunuh. Cuman saya itu aneh ya, orang nu boga ilmu sihir nu bisa nyantetnya, nu bisa neluh, cika tuh koruptor berdua tersentuh santet mah, insya Allah itu meureun berkah. Ya nyantet jelema bener, jelema goblok atuh tuh nu disantetnya. Oh ternyata sesama pengikut setan itu tidak boleh saling ganggu. Kuduna teh amun anu boga ilmu sihir nya itu lah sama santet tong jelema-jelema anu areucereug gitu nya. Aduh. Ulangi ya. Jadi boleh Anda belajar sihir? Silakan. Ya, silakan. Bahkan Imam Al-Ghazali itu di kitab Al-Awfaq dia memahami ya muncak bahasa Inggris mah black magic, white magic gitu. Ilmu putih, ilmu hitam. Putih dan hitam itu kategorinya li amalihi. Jadi lamun Anda punya ilmu yang beyond of reason, melampaui logika Anda, kata kutip lah, ilmu yang keluar dari logika, Anda punya itu, tapi dipakai baik. Sebetulnya itu sihir-sihir kan dengan kusabab dipakai baik disebut ilmu hikmah, kan gitu. Padahal itu sarua beyond of reason, melampaui logika. Tapi kusabab dipakai nulungan batur, dipakai kebaikan disebut ilmu putih. Tapi lamun magicnya itu sihir, akhirnya dipakai buruk, nah disebut ilmu hitam, itu sihir. Paham? Jadi pengertian putih dan hitam itu kategorinya non li amalihi, amalna. Saya boga ilmu pelet, boga saya. Gitu. Tapi dipakai ku saya. Sugan istri saya di daya kawin nang melet saya henteu tanya. Ari mempelajari silahkan, ya. Karena ilmu itu kabeh ge ti saha? Ti Allah. Saya dulu pernah ya karena semua ingin tahu gitu, saya karena dulu hayang gitu, hayang nyahoe gitu. Rasa ingin tahu saya itu mungkin di atas rata-rata lah baheula itu. Jadi tinggi gitu rasa ingin tahu saya. Saya sampai puasa 40 hari ngamalkeun anu gitu. Pernah saya dulu itu di mana tuh di Garut itu 3 bulan jadinya tuh kajian teu kuliah. Dan akhirnya ya geus tahu mah tahu we gitu. Geus tahu. Lamun diamalkeun nya meureun mun kebaikan disebut hikmah, keburukan disebut sihir. Oke? Jadi kenapa wa min syarrin nafasati fil uqad lalu diterjemahkan sebagai sihirnya tadinya nafasat lalu uqad ditiupkan sampai kesadarannya itu hilang. Ini penjelasan itu agak dalam nih. Terus wa min syarri hasidin idza hasad. Nu jelas lamun anjeun baca terjemahan Quran moal sampai bisa memahami kitu lah geus teu puguh mah nya. Cokot baca terjemahan Depag moal gitu. Jadi anger.
Kalau ingin dalam itu Anda harus menafsirkannya, dibedah. Wa min syarri hasidin, dan dari hasad, idza hasada, tingali hasidin anu salah itu, wa min syarri hasidin idza hasad. Hasidin isim fa'il, bahwa hasidun, lalu kerjar hasidin. Lamun ente kakarak dina hate gitu, saya yo hasad ka muslim itu, itu muslim orang tenggelan, itu muslim orang cilakakeun, kakarak dina hate itu encan berupa fiil, encan berupa kata kerja, encan dilakukan, itu no problem ya. Sabab anu salah mah hasidin idza hasad, kakarak din geus dibuktikan berarti. Jadi kakarak nawa itu mancan hasad. Sabab hasidin idza hasad. Saya ngomong ke hiji perempuan, lalu ditolak mentah-mentah, cek hati saya, orang tampilin, orang siksa di hati saya gitunya, tapi tidak dilakukan, asup tesar. Sabab nu disebut syarrun itu syarri hasidin idza hasad. Paham kan? Ya, lamun plan kene rencana ini kumaha tuh? Rencana. Ya, karena aya dina istilah hukum itu kesalahan yang direncanakan, itu direncanakan lalu dibuktikan, itu hasidin idza hasad. Ai kakarak rencana unggul mah nya teu abus kategori syar. Engke kakarak rencana kok. Misal saya dina hate itu ya Hilman orang siksa, karak dina hate itu abus tan sar encan. Sabab anu disebut sar itu ketika idza hasad. Berarti kan maksud saya wa min syarri hasidin idza hasad. Berarti konsep perlindungan dari surah Al-Falaq, surah Al-Falaqnya, konsep perlindungan dari surah Al-Falaq itu satu, tidak bisa mengambil hikmah dari keburukan. Kedua, berlindung dari kalab, ghasikin idza waqab, kalab, sampai itu bisa mendapatkan kebenaran sedikit pun di pikiran orang. Nu katilu, berlindung dari tipu muslihat, ya kan? Nu kaopat, berlindung dari orang-orang nu punya niat busuk. Ya. Sok pikir ku anjeun, adakah keburukan selain yang 4 ini? Menurut saya enggak ada. Keburukan di dunia itu cuma 4. Satu, secara pribadi orang tidak bisa mengambil hikmah keburukan diri kita, ya kan? Kedua, secara pribadi orang kalap, teu bisa mikir. Katilu, batur, katipu ku batur. Kaopat, dicilakakeun batur. Naon deui sok keburukan bakal datang ke orang selain yang 4 ini. Ngerti kan? Nah, makanya Al-Falaq itu akhirnya saya mau berkesimpulan. Al-Falaq itu adalah kullu maujudan, setiap anu real. Lain subuh. Kan tadi saya ngomong ya, Al-Falaq itu ada 2 pengertian. 1, subuh. 2, kullu maujud. Nah, saya secara pribadi saya mengambil pendapat para ulama yang berkata bahwa yang namanya Al-Falaq itu kullu maujud. Kullu maujud itu adalah Al-Falaq. Keburukan itu ada 4. 1, tidak bisa mengambil hikmah dari kesalahan. 2, kalap, tidak bisa berpikir. 3, tertipu muslihat oleh orang lain. 4, celaka oleh orang lain, oleh niat orang lain. Nah, itu surah Al-Falaq. Nah, isukan orang surah An-Nas. Khatam tuh tafsir. Wah, sabar tahun ya saya ngaji. Lim, kamu baheula mimitian surah Lim?
Surah mana? Surah Kahfi. Oh, Kahfi mah tengah-tengah tuh. Kamu seberapa tahun jadi tuh? Kenapa tuh? Saya mimiti ngaji tafsir itu mun teu salama mimiti kawin 2000 ente kata sama kawin saya. Jigana saya 2007 ya. Ayeuna 2000 berapa? 2020 seberapa tahun tuh? 17 tahun saya rek nafsu karak tamat ya Al-Qur'an. Karena ngajina setik-setik. Allah alam. Wassalli ala sayyidina Muhammad ala sayyidina